Herkese merhaba arkadaşlar, ne vlogunuz? Kanalıma hoş geldiniz. Yanımda Yasin, bugün sizlerle şömine nasıl yapılır bunu göstereceğim. İlk önce arkadaşlar şöyle 4 blokluk bir şey kazıyoruz. Ondan sonra Nether cehennem bloğu mu denir artık, bunun ne denir bilmiyorum. Nether blok herhalde. Hatırladığım kadarıyla öyle. Ondan sonra arkadaşlar şuralara taş basamakları koyuyorsunuz. Şuraya ve şuraya. Evet, ondan sonra tuğlamızı alıyoruz arkadaşlar. Evet. Tamam. Ondan sonra kusura bakmayın arkadaşlar, bir de uzun zamandır video gelmiyordu. Ama artık çoğunlukla video gelecek. Ondan sonra böyle yaptıktan sonra arkadaşlar şu köşelere şöyle yapıyoruz. Ve bu sefer toprak alıyoruz. Şöyle bir şey yapıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar şöyle koyuyoruz. Bunu kıralım. Şöyle bir dakika. Evet, böyle koymayacaktık. Yanlış oldu. Şöyle koyacağız. Evet. Neredeyse bitti arkadaşlar. Bir tek şey kaldı. Şöyle yakalım şöminemizi. Yaktık. Bir de şuradan demir parmaklık alıyoruz. Şöyle bir de şöyle. Evet. Şöminemiz artık hazır arkadaşlar. Bir dakika, hatta şöyle aksesuar olarak şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Bir dakika, nerede o? Evet, buldum. Şöyle şöyle duman çıkarma şeyi. Öyle böyle aksesuarlar falan da yapabilirsiniz. Ben yapacağım. Güzel olacak. Arkadaşım, yanlış yere koyuyorum ama sürekli. Herhalde güzel oldu gibi olmadı gibi. Siz isterseniz yapın, isterseniz de yapmayın. O size bağlı bir şey. Evet, bu video biraz kısa oldu ve daha demin de söyledim, uzun zamandır video gelmiyordu. Kusura bakmayın bu yüzden. Ama artık 15 tatile girdik, karnelerimizi aldık. Artık tatilde bir sürü video çekeceğim. Şömine bu kadardı. Evinizin içine böyle hani aksesuar olarak koyabilirsiniz. Evinizde yapabilirsiniz böyle. Güzel bir şömine oldu. Böyle kendinizi ısıtabilirsiniz. Arkanızı dönüp poponuzu yakabilirsiniz. Tamam, şaka yapmıştım. Tamam. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.